Бұрап соконнар үп қарчы тұхынан үгіз тұхалағы кепсир әйге бері бұхайфирге тақсыр. Олата бүгін бенеденек күніз 12 час 15 минуте. Үтей күнінен бейгі күнді көләтшілер бітігер. Отынша, мен санабар өрөбілер кенелеріттен сен сыннямы полуқта қыт. Олар әр өттінші, GS тас үлеті қаған дағыны бүппет дейлер, онан жабу бенеденек тағыны күн кейеттін хен қайдағара сылайбыт тағыны күрдік саналақ болуын сөп. Ол онны жаманны күра сөбе бары бит. Эхе өскөтін қолыбырам күннік сұруер боллақ қытына маннық тұқыра сөбе дейтімде. Хамай қырата 5 түгені онны күннік күтігер сұруын, ол болағаны түгеннер, кехе бәйіне қайғанар түгеннер болуқ тақтыр. Нағатын ұлақан дағыны жылы болбатын, кехе түн бұ күннәғі ұлаққа бәйті қыры сетихейті болуын сөп. Қолы бұра чәбу, мен үз түт-түт-түт жас егер социалның сетимінге кейіп бәтім, мен бүгін кенеге ақтым, еңінден болуқтарын сөп. Умны муақайын бұ қайғалтылары кехені қынаттыр, санатын көннердер аналы ақтыр. Жәйті күрдік әтен тұрамыд бүгін беге бері бітен сағалы ақайын, бүгін беге тоқ-тоғынан кәпсет яқпетей, біл яқпетей. Балаған айын маңнайғы күнігер Российская Федерация ғағынан қатшы еден соқуынығар ұларыйлар келбіттірі. Бұ соқуынға әтерінен ғаз абарудованиетін техническай өттінен көрер істер тәліттені күтті доғабар түәрсілдек. Тәқ, аны ол доғабар түәрсілдер тәліттеті қаяндағаны бұлғыртшы бұ ғағы тарғатар тәлітті болуықтақ. Ғаз абарудованиетін техническай қатшы доғабары соқ ғағы келдері тоқтур ол тұғынан кәпсет яқпет. Экономист едетін жабу ағаяқ әресіллағыты осқоланы бүтерәтчілер табағалықтарын бағараллар әте, бұ экономист едетігер кейлерге конкурстағаны үрдік болары. Онтан жайхи бәғіп тағаны істебіт болықтақын бұ кәнекі кемне. Кейер әту барыты бұ экономист, кейер әту барыты юрист еделіғақ болды дейін. Жай күрджік тағаны бұ білігін экономист болар оғылар оттың әдер жон түхі әлбәқтері, экономист едеті бұ біліңе үйеғе оруыла ол тұғынан кәпсет яқпет. Бұйыл Учасковай ұпалнымошын айдар сұлыспалара сүйіз сылын бәлетер. Учасковай ден ұты бұ ездеуілі органларын жону күтті хамай чугастық өлелер, алтығар, жон болалар құтталлақ, ұқсаллақ түгенге сара абаққа абырал көмі құрсын саналақ жоннор бұ Учасковайдарден бүгін бігеге кенелер өлелерін тұғынан білсеқ бет. Оты білерге күрдік бігеге бері бет ағаға сәфирге тақсыр. Бұ әппіт темелер бір әйге етігілақ болақытына батсапқа сұруярын, батсапыт нөмірі олары бат санаты. Ағыз 914, 219, 25, 612. Бұл жыл балаған айын маңнайғы күніттен Российская Федерация ғаз тағын тұғынан федеральный соқуынғы ұларығылар келбіттірі. Оты бұрыстойды кәтір болаққа бұ ғаз абарудованиетін көрір істер тәрілттені күтті доғабар түәрсі болар. Бұ ұларығы әтерінен доғабар түәрсір тәрілтті бұлғытшы ғағы тарғатар болуықтақ. Өскөтін бұ маңнық доғабар түәрсірлі бәтәғіне 90-ні ғы маңнайғы күніттен ғаз берілдері тоқтур. Ол тұғынан жа бүйі судебітер кәпсет яқпет. Судебіт бастықы ғылжытын көрсі өқайын. Бүгін бүйеке кәлі Антон Томскай. Саққа Транснефтегаз акционерінің обшестыва ғағы тарғатар тәрелді отдел начальнігі Антон Михайлович өте өкінінен. Дететті бітші қадыры құтталлақ соғыз қадыры әйтей болды. Қолыра маңнық доғы бар соқ боллағына бұ ғаз кейлері тоқтур дейін. Бұл ұларыйыттан ағалы қайын, ғаз абарудованиетін техническе қатшы еші ағығар жабу қылғастық бұл маңтан ағалы қайын. Отын әппетті мінер бастығын тұран Сақам Сирен олық тақтырын, бүгін Бей Республика өт бастығы президент Михаил Фимович Николаев түрәуі көйінен ететігістіне қағар ділейін. Такегінен күрдік әппекке күрдің Россия ғағынан қатшы етінді сақуынларғар ол әлбәқ ұлар екелді. Сүрін қайысқатынан техническай обслуживание договора бігіне кітті олып әтір ғыроден ұчылғыта сақылытына тәқіне ғаз сетімен қатшыяр әтірліттені кітті әртөәршілікті. Әрде бігі көріп бұтығар, Тон Республика бұтығар үрбеттен тәқініктәлікті барды. Онтып білген саңа сақуын ұрағынан бігері болып, бігінер кітті әртөәршілікті әртір. Бастығын тұран, екегінен тұран жейін әңге ғағын
ситимнере, уна квартира, генеге, гаган ситимнере, бительтен, гатаволхтах. То просто дукатехане, где генеге, квартира, генеге, газ оборудование, уна газ ситимнере, обслуживание, то бигинг, то дукатуешлихтах. Уна тугаден бир, хераген, эти... То с него стоит, когда он вернулся в он просто такой такой балтерер. Да, балтерер ехал. Так, и ты кричит нам было, когда он тогда на все управляющие компании лар, белерин, договора управления ларгар, улартикель директор, он там то сожалел им было, когда белерин устав таргар улартикель директор. Он курдук блигин, бихи телетевтигер улахан лаборатура, бихи Петр Алексеев 64 штаб терибипит, он у нас бедит у всех багалах квартира, басбилячте, ветер управляющие компаниялар, аллара келенгит штаб коллективе так быга уйгата харан он на штаб потенгатта улелен, докор утарут у всех кадансеп. Антон Михайлович, ты бы олух просто идук бли быгарен этека бо оборудование не кары ристери терилте, каяндан гаха таргатар терилте болухтах. Олихини ти бо эхигини кадта у всех сильдер боллагади. А то вот Петр Алексеев на усал тон дюр келинген. Улады, каз бидди баз билячи бейте тиерді чоуна. А чому очарды им бе бол батты? Это не сөпкетаган. Основной тоқпыт, это газ дарғатаған законыгар, бир улар етінен икки сол бар. Бұл квартира баз билячилергар, дугор төрселергар. Бастығытынан бейлері каз бидди бұл кора тегер 6-15 тыгынча. Квартира воспилячи так или иначе квартира всех трансеп. Эветер и кис будан судургусола, ки диагати хигер биом брэгентанер бах полонгат муньяхтангат. Бу газ ситимин халаячи телтетнен биагат управляющая компания гатан талан бигер гетен протоколын ордахот на чоны би управляющая компания гатан тюарсебит. Ол салынан бара боллахат на колуур биремит хасеккат успейдан тюарсебит ин тюгенегер. Биремет, если кто-то спидангел бы тугенегар, им бир офсет договор управляющая компания тюрслен халар, он это с него стоит тугенегар, то тогда улхам проблема косю котсоганин. Так каз бидиленгелер тугенегар, он ну соло талар тугенегар, би каз бидиленгата тюрсих тахпит, к нам баран биремет квартира баспилячи то спидангелен договор тюрсве тагане, би ки то с него стоит тугенегар договор поставки газа, ден договор быт солтата хитер, отчего би аранын сагылып бутын нады болар. Он нады ортан, кадан бұдан судыргу сол бүгін офсай муньяк жүйлінен хеке протоколын орынғыт, бейхе он управляющая компания атыры тақытна, бейхе ол лене уже управляющая компания атыры бәвет гэдэ бұд. Онның бұдан судыргу она табарастойт болу ден. Онның бұл лады, бұл құлары бұл, ханаңды күрді құны білген, наға улақан жедер тұтылдалылар дейі. Қасымет, он там такая мендеменная, он там эльбах подъездарда, он ах так на то квартира была, не тогда ничего не было, было где. Олки, он там биремит, какие колорты херсебетане газ гаахокал. Да, блин, би колор джугуске быть игер улаханангар барта то началась такая стоящая система, олебетер газ кирен баран алларатан вихе барларнан такар. Он би ки джигер кирен кен арарк хпутсох поллана. Олста якка тохсусетаскерлик биремит квартира. Баспилячи так или иначе, города спадах пола, на том баргатын арарайхар были тоқпутыгар болгын ептар калевит. Беге, оно тирелді мәрівет олиын управляющая компаниялар гатта білген түәрсін денкенлер гатта олиы гатта ажабыт. Отон, бүгін қазбилді управляющая компания барды эти солынан барыған бағар батты олиын мен қазбилді квартира баспилячилер гаттан бергетін әдек мұмар, оны хеке оннық бұрыстой сол ақыттен. Оннықка қолуыр әе бүгін Петим курдук, офсей муньях ором баран, вион тан така брэхэн кихи галлааны, эхэ бороста офсей джюльгутнен управляющая компания вытыгар бихи бу газ тюэрситин эрэнэвит или бирэвит тэн бахарагэтэн. Онык бахары лунар болла хатна хараза бихи хэты хатын сэп, бихи сайт бытыгар или Петра Алексеева 64, кэлэн сурбэхина акына бирэ хатын сэп, онна тон управляющая компания атыгар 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 он там был на квартире, а потом без тенча там дака. Он там был на судругу слабого. Все, пока. Чего не делать, если судругу тут это было, как бы кинер мустаннер мунях тех тахтер, биен там бурганда така кихи болохтах. Он на бо управляющая компания ларгар бо мане сомнанка бихелдер бо газ газ оборудование тен курористер эбэнеги. Договор тюрсер эбэнеги, яхарене биттен. Яхарене биттен. Ага. Же, пока. То холоре же мука аспет арахсарак
Управляющий дербит, ол аккасынар түген нәқтір? Бұл жоннор мұнюстан нек бағарылла нықтарына управляющий компания аккасынар күгі ол бұра бұл ол. Қайыр дықығы ол тиен түгерсірегер күрелдер? Хембир газ сетемен бұл құттыла ол тұттағын әппетінәсін бір квартира бас білетшетігер олар. Управляющий компаниялар қолауыр просто договор әрі түәрсер бәлергері петіне салдыр. Қолыр бе, ете қаз бейдейін кейіне кітті договор түәрсіпек құрдық, оны сұдырғы ғысыл болар. Ата кем бір петіне сөтінен тоқтылары бат, бе сағатранс нефте газ петіне сөт, оны квартира бас білетшетін петіне, ете квартирайын әңгі газовы бұрдығыны болдығына, әбеттер жейінен әйті подиез егер бар газовы бұрдығыны әппетінің әйті управляйшық компаниялар кендері. Ол әппетінің бе әптерілі өттен кендер бәдірін ұстафтарғыр, дұғырдарғыр оларды келдерек тәқті. Бұл аға. Әйті чоғына әлбәк құртырыла және салайыр тәрілтіға қанды көтшуғылар елер келдерді. Внутридомовое газовое оборудование. Ол әппетінің, ол болғаны қолғыр беге газопробу бұтығар қолпынор сетінттен подиез егінен кілін квартираға керін еті еқа ұқпыск ұтығар түйер қыраңынғыдылы еті бұдығы болар. Еті әппетінің барытын проляйша компания сүгер. Отын квартира егінен еден ол қырантан гибкай подводқа оны еті газ туғанар оборудованияғ қағайын бас білейді. Жоғыл өте квартира бас білетшетін әппетіне әп олар. Оты ұрыда чоң қайдайтай ұлы үтілері болдағаны? Барды кем әппетіне әгерді? Отын бігі сақауыт сергер бігі үтінік үтінік болғынаны топып-пұт жаңар бастығыттан. Әте Россия егер әлбәқ үтінік обслуживающая организация Альбех газ сетимин корректор товар болан, онно итинник бреде гохо Альбех до кортуар сэм барде. Бизнес акабы сиргер примерно онно курдук. Газ ихнэнгитин или управляющая компания бэте туар сэрте ити вду готтун, подиес ихнэнгитин квартира ихнэнгитин квартира Томас Блячилер туар сэлер. Да. Онтон урут кнам мэйте арахсы гохате. Квартира гендин управляющая компания бар болла ана бартагар бэлер туар сэн ролдар бигун. Онтон билигин ити улари тагар кинерон талар брабтахтар. Кнам баран әппетім құрдық квартира бас білетшілері білген әме бірапты ақтыр. Кенілер управляйшы компанияның талықтарына тұқты проблема тұқ, бияғы кіл бәкке қая бәкке бәлерін салай әртеліктілерінің управляйшы компанияларын теді ғоры түверсен кебелдер. Түлген байдық. 10 күн егер. Ол тәте бұл құлыры түверселік жонлар механ абырты бар болуқты ақтыр. Оннық түгенге жәбілін кенлер қанны тиелер оны тұтуық документнақ болуқты ақтыр. Өтехен бір тұрбытынан тейбәттері болуы, өтехен бір елдерігер документ тұтар болуқты ақтыр. Ота еті тұтуық документ надата қанны кәлелдері бес ай пытығар барыта бар. Оны керін ақытын шөп отын бұрыс төйдігі әтір болаққыны ән квартира бас білетшіта болаққыны паспарын нада. Снилсың нада, жең документы, онына қанық газ туғанара бұрдығыне тұрары нада. Отын, олық бір студы көтер болық, отын, квартирағыт әке қағайын болар ғытын, пөттірді әдер документ, паспорт, снилс болғаны бігі кәлі қатынатын, өнсі бігі боларға көмілігін беріп. Қынан барын, әте үнсуыларға сөзі бәстән әтемін. Үнсуыден олады бәлірі управляйшы компаниялары соқ, бәлірі ұтыры сылайынығы олар жәлер балар. Тобі, бі, отыт квартира ғадылы болғаны, оның
нужны такие способы управления талыхтурнсеп. Он на квартире бьеха от тангартынча бар. Олар жакардык бару таракалян тверсихтерин надо. Олар жакардык арахан улахан компания бару турду гор тверсиянге. Олар хазбидилер олар управляющие компании лар сох пола. А то управляющие компании лах пола хатнете пипи курдук судургу сол талыхтурнсеп. Хэп. Олар та чонати он суди бите. А то кадири квартира лах джилер. Он мог болохтарен сюрти? Уже инсу болалар дуй или управляющая компания лахтарлу уже бэгаран лорлар пулади. Отут квартирага дылы дже боллагана кенлер инсууны талыхтарен сюрп или управляющая компания. Ну талбыттар уже бар пулади. Онтон инсууны талбыт боллахтарына кырджек управляющая компания туаққаз бейлерін гыттады уғарты версиях кынад. От управляющая компания лах боллахан етеп бедем курдук судургу солы талыхтарен сюрп. Ота же... Маннык договор түгер селебекке халбыт түгенегер жақайтақ болдарай? Маннык договор түгер селебекке халбыт не? Барларын ғытыспидан түгер селебекке халбыт не? Бұл 90 еуіт отыртымын ғытығар етіндегінен арарағынан жарығырар отын олық бігазалым не тоқ жалай. Ол ехен боллағыны бігетті судыргус олары көрдәмет управляйшы компанияның лелейті өт, кынам баран договор түверселеветек түгенегер. Жеттен, хотя бы бидді квартир түверселеветек түгенегер, бігі тек обслуживания бұд 210 постановлениянан Россия кенінің лелейлерір. Онтон договор тұқ газ тарғатар, поставка газа ден договор 549 постановлениянан. Эти тек обслуживания договору оқпалдағына, поставка газа договора аннулируйся кінар. От чого на поставщик газа, кален егін арарар бәністәк. Тоқсын ебастой күн ортан бұрстойды көттәкіне рақсар күтталлақтыр. Қаз бейді квартиралар ұспайдан түрсетек болықтыр. Бігі болланы бұл көрекшілер біті кеталар. Сот дачыларығар газ договорын әме бейділен оңыр соққан ада дұ, әбетір сот бәресі дәтілі оңыр сор дұ дебіттер. Бұрстойды көттін әтір болықтына бұл Тоқсыны бастығы көнігер ділі мұндығы квартирінай желер дұғыр түверсекті ақтыр. Ән сотқа долырар бол, сота да хуық бәйін жағана жағылар бол лақына ән договорын бүтер ділі әйген кемді кілін қачықта ауыд. Договорын бүтер ділі ән бейіні кітті кілін түверсекті ақын. Отын әтіне олақан аңара жағана бас білер білі қайыстыва желері барда Олин би хаскадлайте улени гитих потити не тохтана бигун арахсар кутталарго. Догор гитим бир битюрдлато сурнен усулгал тюрселлер. Усул тухары анчигар догорин дистуйче болар. Ага, дараболарун бухе бирге ойты. Элбек оғла джекерген чаханай джеллях бит сот ихинен барбыт оннукка босқа гаха келдере программа кирсе бит туа бу социальны газификацияна ютпыттары бит чоғнади сот ихинен. Отан социальны газификацияға Әлбәк ұғылағы радиян болдақының ұбатақ, социалның газификация жән босқы ән ұчастығын ғырнецетігірді ғаға тірерден берер біт, ол барларығар сығаннақ. Оны ұсловията ән жәң документы бар болықтақ, оны ән ұлыстағар распределительіндей ғаз сетіме бар болықтақ. Онтан ән ұже жәң иінәңі территориян егер ұтаңын, оны ол егер өсі ғазуай бұрудыңан тұрырғыр, онына да мұнагадетіне дәргі бейеқа республикатыр сөз бәхес постановленінен чөпчеті көрілдер. Сөз бәхен түгінші адылы, онына 6-19 сөйті федеральны программанның әме оның чөпчеті көрілдер. Оның мұнагадетіне бұл лақынатын бейеқа келеқтін сөп, ол әбәтір бұрыстойдық бейе приложение бұтынан. Әбетер бігі сайпы тәр керен бұрысы иттақытына бігі петтен берек біт. Или бұрыстойдық бігі қа единай күні өтір кәлен онына икке социалның газификацияын әдделіней түніктер балылар. Онына өшірді оқ керенгі тәйті құтынша. Бұрытын сөбелі әне малан көмілі әм беректері. Әп, мұны бұл көрәтші біт санатын өлілестер. Мен сағым әтті 16-ті Путин программатынан социалның газификацияын әтелілер. Газ келдер бітім әтіплі келдер бітім, атаплиене суық, оны бастан бәйін қатшығынан оңыр дейлер. Мен оны олық қайбаппын қарчым суық өлелебәппін пенсием күра кредит бұрғына олақан, бәйін абарудывания отшоғы төлбейбіт ғырақан, оны туық тен сөбелегетей, атаплиенем хоқ, субсидиянын өлелегіт туы дейбіттер аға. Жәте социалның газификация. Онда әпетім күрдік республика өтегер субсидиялар өлелелер. Көме бар, оны әтекеге бәйті қаны категория өпті бәрін білек бітінен әді, оны мен кенеға теметі или сайпытынан чәрес, или
бихи мобильное приложение вот нан эвитер бихе кален табрашайся кан накана минети. А вот он я хоть не мера вар булдан, а мин идя брам он тебе тигар обратно связь начал это кади телефон нан хайп вар. Он ук субсидии лар баллар, он ук уля баратур. Ага, хэб. Манна кылгас оғыстық, хэб. Гаха үллері тілтені кітті доғабырым бар, сен бір саңа доғабар түхер сәбін ду болжаға ұхатылылар ду дебіттер. Мен әппетім күрдік, үм кітті боллаққына әбәт, бұтықсыны басы үгінерді түхер сәқті әққын. Чағынай желі ақ боллаққына, ән доғарым бүтерділі ол доғарын лелер. Лелер, ага. Әлбақ квартирала жеға олырар болдақпына саңырды бінде. Ага. Бұл мәнді мен беге жебетер газ бар, мен олырар жебер стаякқа газ соғ болам қолбамаққа тұрар. Ука ата оларын доғабар соғ тілдер оның қолбабаттыр. Қаз дәсірге бір шайсығы мұпытта тұғу да бұғар әліктер оның қанына тие біне. Еті технический өртін көрек қынады. Тоғара проблемалақтар болақ оның. Мен немерден ұмытын бия бұраны әбәсті еқпіт. Хәп, әтші бігі бұл көрәтші біт нөмерін әйтіғақ бұтсеп. Дұрға болырың маңнайғы ғұрпалақ кейхеға тұғы көме бары дебіттер еті. Ото ғаз кері әхенігер. Отын ғаз кері әхенігер пітім күрдік социальның газификация барыларғар басқо, денгдік мұны бар болдағыны. Онтан субсидияға өпті бәр болдағыны пітім күрдік әті 100 бәс постановлениян. Оно каде категориятын көрімі туғынан әпетті қоғы. Ты білдер их бит. Ага. Оны ты бір сүріні епатақ мені тол договор тюрес әрбіт қачылақ ту басқа? Басқа. Бартабор басқа. Бартабор басқа. Тебе-тебе-тебе, ага. Оғатын техапслуживание оңырағам от сыналақ, камбран договор тюрес әйіне басқа. Ол договор иінен бейік әлімбет газ сетемен көрібіт, 2010 постановленияға нұчылы әттіғы минимальный перечень работтен бар. Ол күрді қылға бейді әкілімет ол өлінен ұрдық бұтына бейі бейді қатшыдын ұсталайды. Атак доғыр түәрсі әйіне басқа. Сәпте, Антон Михайлович мақтанабын бүгін кәлін барытын бұхарын бербіккер, отты оны жа барытын доғыр түәрсіеден әрел саналы күнді көрәтшілер бейт, ұты білеген бұл қылғас ұғыю кәнеттен бейгі бұл экономиз үйдетін тұғынан кәпсәті әқпет, батсапқа итлақ болақытына ұтарын. Үті өкінінен бейгі саңа тұн қолбас бұл бейгі көрәтшілер бейтігер, әйге берейіні көрі істілер ұғыт, бүгін бейгі кәпсәті бейт, өпқаршы, сұт, соқын, бұрап тұғынан. Бұға фергөлелі бит, оның батсап нөмір бит үлелер, ағыз 914, 2019, сүрбекке 612 бейге кәпсетер деме бітер ұйтылақ болақытына ұйтарын. Одын жұбыл сұтұртағы тәрі бұға осқолыны бітер біттерері, өтін үксілері экономист, юрист, үйдетер жа тұттарсын өреққа керер бағалақтар әтті. Ол әрі бұ кендегі кемге жаманны кәпсетей үгіс болы. Қолыбыра, жабу кейәрі барыта юрис еделіғ, кейәрі барыта экономис еделіғ, отын жабу үлі едеті ағыяқ, еңенден кәпсетейін өті бәғіт таңын істебікке болу. Онтан, есі хегер кейдаққа жақайдағай күджік білеген экономист біліңе үйеға дейін бігеге бұ үккіз түхімақ бітер кәпсетейіқ бет, ғылжық бүтін көрсі қайын бігеға кәлен олырыр. Кира Иннокентьевна Алексеева, Сахар Республикатин экономика министерствиетин, стратегическай салайы департаментин салайы атчыта. Кира Иннокентьевна, дөкінінен. Ото жа, хай бәғіт таңытын әме етіннік істебіп болуқтағы дәді күрджік білеген. Экономист ото жа бұл оруылы ары даңытын күтчаты да дегтерін, намтаты да дегтерін сөп әме. Ото жа күрджік есі егер кемдегі қайдағы экономист біліңе үйеғе тон чәместеті оруылы суылтата дегі. Мен оғық сөбелігім оғаты әбі де намтаты дегіне. Тойтырген экономист древнегреческайтын өпше экономика ден беребетті әдаққа болағына искусство ведение домашнего хозяйства ден. Экономика мұның семьяттан қастағыны уровенге бар дегі. Семьяға дағыны бар. Қаз бидді кейі бәдіме экономист болуқтақ бәдін олығығар. Ол кенттен предприятия кәлер. Ол кенттен мұның район, қорат уровене кәлер. Ол кенттен че регион бігі республика бұтты. Бұл бігі үлілігі жарсалықта бұт. Ол кенттен че страна, оны мировой экономика ден барар болаға де дәлші. Дойду, антон экономика ден. Олеген мен экономика... Мұның бір тұлының кейі тәне әппәт өп экономист тұғынан жеріктінің дейді қа. Төтірген экономист ұныр кәлбәқ әйгеға бардығыр мұның қайықтақ, бұхарсықтақ, бардың соттан, учеттан, анализтан көріқтақ. Онына ұныр аналитический өйдіғ болуқтақ, түргеннік мұның тұқтек көбі гибкий ұм дейлерді білеген. Онының түргеннік бұл біліне әйгеға қайдақ
уларилар келелергер бартыгар адаптируйся гэн яхтах. Белем болохтах. Белем болохтах. Ага, прогнозируй дохтах, агыхтах, оттохтах, апидым күрдікте. Олгенче, олыс кейн экономист туға, жайыда тоқ пар уровенге бартыгар бағарабын. Отаче мандык холора экономисте мандык нар биле сотту хотту олорор инин жоннору тахадары биле оюлан көрөр дикиге мандык экономист идетеже дитакка биле сот калькулятор инден отол гана барын холора сетен ме билин эттинжи бетине кетери ме холору сот таханары болбакка мандык анаран көрүү бар булукта кулади анаран творческая профессия деп көптө экономист бүдөн творческая мандык урукко кайдак болбутун анализдан көрөр. Это блин, че тогдан термин это ретроспективный анализ омрамбран, кине блин не олоққа қайдақ ол хептебеғиндерен дальше хайнарыған и надатын көрін ғоттур, прогнозируйдур. Че олоқ онник ме ғотту аналисты олар кейде бен экономистіне. Ол больше бухгалтер тоға болуде, идете болу. Ота че бұ экономист самай хүрін ота тоға деққа хөбей? Соруға. Тоқканы холовраче бу кыра даганы бу терил тагы болун онна тобу улу улатындыр булакаты бу республика даганы тагы гарджекени амай тугусит ихте экономист болганы мынык бу берилди бит үп карчынын хөп бу бибара камнастах бы дегенде ка семья барты бюджеттах о курдук эми республика бияте бюджеттах бу берилди бит катчыга кайдак кынан эффективно оно туттуккан адатын кайыр кайдак кынан эбинекке бүгергетекке хөбүн оттан расчеттан тарихтах, прогноздан тарихтах, ол кине туға идете, кине туға деққа хөбе цель его работы болу, соруға. Олаты чоғына экономистен берілібіт қарчыны көжістәқтік тұханғықтақ енді, барыстақтық, барыстақтық, қайдақ қанна ұқтаққа кенесе әлбақ болан келен хөбе, онына әсі жаңы қайдақ тұхалын хөбе бұқатшы, үпқарчы ден, оны аған ғоттан тарихтақ экономист. Қас предприятия дағаны, республика дағаны, те жеғдер дағанды, таққа қас білді кейі бәтіне мен нұқ қаян ғоттан, расшыттан көріқтәқ. Осы экономист қандың бағарар де әйгеға үлелер де, қолу врача бұл үйерек дағаны, спорт дағаны, культура, бұл бар әйгеға промышленіңіз кәде. Онтын ұрдық солталақ әйгеден барды, кейінді кәтен сөпебетеді қолу врача қанды мен әр қандық тәйгеға экономия. Ең бір кейі барда экономист болықтақ керекіраманында. Білген білі, даже бәғатегер, жағатегер мұнық личный финансыден әлбәқ кейі білген, оны доходы-расходы дені ағынар де. Ағынар, онына болғана білі ағын көріғуд, онына аудит дені ұрығуд. Бәғатегер, например, тұқ пример күрдік әттаққа, например, мен ағын көрбітім, онына мұнық ағын көріғын онына мұнық ғылға қас чашқа кофе еғі бөдей демін өп. Оны көріғын онына бачықы экономиялық бін өпе біттен. Оны мен, например, бидді әккастымдық бінен елі бір чашқа кофеттен, ашылың 15 тіңінші немен экономиялан тарих бін өп. Сұлға де? Сұлға. Ол қачының доқыра тыңға дұттық бін өп. Ол жақырдық арай мұнық масштабир ойданғын, предприятия дағыны, регионға дағыны, ол бартами экономист доға болады. Цель дейбі күрдік. Соруға дей? Соруға. Отын жабу... Кара примерге қолбырдан күрді құ. Экономист... Отын күнчік, мен дағана хағана ме бұл ұсқолыны бітірәтшілер, наға экономист тенге біле конкурса әлбәқ болатшы, кейлер бал үрдік болатшы, нар. Онтан білеген қайдағы еті, әйгеға төхе бағалақтыры, онына әдер оғылар... Отын, хен дұрағайалар да бұл экономист болуқтырын, онына үйретейін ген өттігер енші білген қайдан олар үй бар болға де, олар білген анығы бе үрінак үйретігер олар оғу деген дейлерде. Антын баға бар бағылақ, тойтырген бе қалбақ бағая бұл үйреған бітер бұл олар кәйіндер үйлеға келелдер. Оны ұлқын конкурса қалдыр, Министерство экономики келелдергерді. Білген білейлері, көрілері үрдәк кейін, хен олар үй бар дегені бі. Онына тоғын олық түхірбәт, намтабат конкурса. Ең бір кейі барда экономист, юрист болуын бағарары болу. Ота тоқ қачыстылақ кейі бұл, кейі қа ұрдық бұл иде бастары? Экономист үттін, әпетім күрдік үже аналитический склад ұма болықтақы. Хүрдәқ коммуникабелінай,
дисциплинированный болохтах, имбир математика тен мекини то кайсхагари мехайдлах усплохтах. Просто меня кенгин экономист был в Поланде, а он хотан кроргин имбир математической то хра тохтах плохтах, основалах плохтах. Ага, кирен кинти у нее имбилер бинем бухиги олох сатуртагты ди сюссл гатен белиетати гид. Че хайдах бу тарехнер астлар. Махтал, сюсл бит олушчидик ага тураж, бу сылы бига мероприятие бегота болла, сагала бы пыттен мусус тархал итен лагып, онна коллеги Министерства экономики деньги беги муниципалитет таргатта агаламыт, бу сюсл бит гылын арибы пыт, он тан лача гых бол бита улахан тарахнертенде, гых болла, бу аспыт неделя беги сюсл бит неме улханнык хаятывыт, атардывыт, круглые столы оңордубыт, экономические сессии оңордубыт, местное производство хайдах сайдарын эме тоқтыры муниципалитеттары кітті ұрттыбыт, креативная экономика сессия аста, оны цифровизация сессия та аста, онына боллағана беге 5 томнақ кенеге тардывыт бұйыл. Ол кенегене маннык кірті кылгасты кепсемде хайдаған, бастығы тома боллағана история экономики. От госплана до сегодняшнего дня денгит. Он наоборот история того, сюсла на ратюр хайда хайда не спит тенгала, а бы бюгингу не гадла хайда турарнеми грулдубит книге. И кис книге это была она история экономических служб муниципальных районов денгит. Она бегила была она эти районы, которые бирге холбана орбит книге вид. Он тон хис книге это была она аналитика. Бо без сил тухары экономика хайда хайды вот один он ал сил тен хюрбеки хылгадыла хайда курдук беге айдин сипитин тухынан хэб. Түрдіс кенеге тэ валлағана ақтылар, министерство экономики лэбит, чаннар геннэрэ, ветераннар ақтылара ол барды кирбите. Оны бехэс кенеге тэ фото альбом. Тух бар лэбек кехи қартскады барды кирбите. Эмэ госпантан хағалан, сюсселан рады тэгэрді. Халбыт кен, то қартскалары бартын болға тауыппыт. Он аннук фатар бо морон дар бит. Атон жаман нук мен урут истербине ман этачилер. Экономика должна быть экономной ден эти барди. Эни ден не хевиле хагнда. Кадри экономика ден бунар экономиялыр эрехатыр эйкеду эветер эссе атын. Ди Брежнев эттит тыладе. Мен хевиле спеппин. Потому что экономика, он экономия ден тейкин ин раз доктор хайсхалар. Экономика ден биле петем курдук тох. Бу искусство курдук хэп, искусство ведения хозяйства, народного хозяйства, домашнего хозяйства. Кыра хачыны береллер, онтан хайдах курдук хэгэ бүгергетэнгэ жонгы үчүгэйе ағалықтағын қайыр. Ота экономия ден это уже тох болады. Бу хачыны хайдах курдук кыранызут тохпын хэбэйден. Канна бэбін ограничивай дамын, канна тухара таңа салбаппын, тухая аппын, дуден. Дәрі ятын қайысқа. Атачы, мәнді білген қолуыр әтелілер, қағытыр қатшылақ бол, еңінден ұты баға саналарын жаңға қолуыр әтелілер де. Құтайын жа, онынлық кейі әлбәк қартшыланарығар дұу, қайдақ дұу, мәнді дегеттер сөйбе барды қолуыр экономист. Экономист бүгітінінде. Онтан мен тұқ теметі, қыз бидді кейі барда бұланлықтақ. Блан бар болықтақ хэп, бейхі бұ республика тоғығар на уровне республики бейхі стратегиялақ бітті. Қайдақ күрдік бейхі отодекке ғылғырлы сайыдықтақ бітті еден стратегия бітті хэп. Қайдақ күрдік бұ қайысқаны хайынырықтақ бұд бұ манына, оны бейхі стратегия бітті егер бес қайысқа бар. Қайдақ хайынырықтақ бітті хэп. Оны стратегия отто тұғар хамай кейі тұрар. Бұ кейі қайдақ күрдік үшінді қолырықтағы ғар, бүйі түгі-түгі хайынырықтағы бұтайден. Онына олай керер, қатының жиеті тұлылықтағын, қайдақ бүйі олған крупный добывающий компаниялар ғытта взаимодействуй дұқтағы бұт, экология бұтын сақраняйдыр бұт тұрар. Конечно же, образование, культура, здравоохранение де барты керек жүргі. Де барты бес қайысқаға арақсан тұрар, онына тоқпар сыйыла, сұруға задачыда барты құрылы жүр. Ол күрді көмей кейі, қаз бейді кейі де, бәдін көрін тұран, кене қайдақ бұл қатарчы 5 сыл, через 5 сылынан, 10 сылынан мен қайдақ бұл ұқтақ, мені де немен мінік ұрынның ұқтақ. Де қатар карта жылайын орылырды жүрінлер. Қатар ұнынық. Ұнынық ұрды. Ұнынық ұрды. Бәдін тәңден көрір сылай мінік. Бұл манна
пассивный доход есть другие источники дохода такой. Сорогу Ситиберт туго омрох тахпаны, кардилдах тахпаны деньги. Вот эти были финансисты, не мебар, доколор экономист, но финансисты не тебе бить, то бы бетер от этого доколор. Финансист, экономист, финансист. Экономист, он там был сэлган, он на хорок контрора. Финансист, это качественный тюн, аган берер был ладе, он на киллеренге. Он там экономист, на финансист, им бирха исхаули джаллар. Им бит битер маннек. Синхронизировано. Чем для финансист, экономистка были кому ин обон кому сепе. Кине агам бирер. Анта экономист полана буто контрор. Задача контрором бирер. Вот и бир был колбрэ арас ти ан дой дуга дане хим билим билдер экономистер им баллар. Чем колбрэ ти ти инвестор дар им дане. Он там бирга хакеригер колбрэ ки манек киме эдиен сепе колбрэ лакан экономист индиен. Он там бирга. Конечно же, Вячеслав Анатольевич Старов, лохан экономист, техниджер, лохан индахки, Михаил Ефимович Николаев, Тухкен Туттар, Кенергетинг, Нигерджан Нордуи, техниджер, Болландия, экономист. А тут экономики, тут Аханнак Барер, идет он хиббир, улетесит, хилях, болар, гар барер, арчона был, экономист, тут сити стане, бо мен джека джебу, хити стим, улем джата харлах, болла, день себе. Не было она имеет обе стратегии, потом холобурдан как дохода, стратегия развития социально-экономического развития республики Дембархе. Он не было она беги цел быттен эти показатели троробит. Показатель где мы нахилая, батчикай болохтах темит. Он не блин показатель быт альбех, но самый лохан показатель дарен главный, дарен этен как дохода, например, кихет тюттен как дохода ожидаемая продолжительность жизни человека Дембархе. Оно холобур бу стратегия вот брата еще идук таблина она брата еще идтунен брдана хелбун хорпутан задача вот он толордохпутна бихи холобур от этих кихелга агован саскалы тиахтахпит бухи олорута агован саскалы тиахтах бүгүн бүгүн күнгө хеттүнек кихас эп агасалдан охан бирахтах эти брата биле кихи олого еще дөхөчөй болбутун көддүрөр холобурада потом икис показательга например снижение уровня бедности дем барди. Блин, например, он без галай алтабрага, бега бедный жанр бут. Это республика. Это республика, а это он тут икки халга, он тут бега икки тугулка чатых тах бут, он ағыс брагам был ұқтах. Оно сылайым, он күрдоха, хен кетчета не хэбит, хен бұл тұқ бұтнан, бұлан бұтнан бұран не хэбит. Эти хэджараты сыл бут, сұрок бұт хайдах, ну, эпик вопрос, который петті, хайдах, хаян көрөбүт үйден, теңнен көрөбүт үйден. Олыс үшін есі ғылдар хоруқтар. Отан бұл туалалары ғарыры бағарға хаян көлібірі. Бұл кеге орты хас сығылай ағыс сылынан көлірі бұяқтақ болады. Ити сетихілден сөп көлібірі деп бұл кеге олығын олығы топсырғар, пенсиер дүйіргер көлібірі деп кіржағыз. Пенсиер дүйір, ити онкологическай балыға тұтылы тұрар, кардиологическай балыға кейді. Ити барта, итіне жайан тұран. Не брат, это сельга улилич, иник объектор. Я кирена кентьевна, бүгүн бияка келена жетавкар махтанабын, өсөтө гүлгар делибин, бу экономика солуспата республика бүтүр сүз сылын белиетеде, өсөтө гүлгар делибин, кадык бу бият иникетер турорумут сорукут барда туолун. Экономика, вот как экономный бол батын, я ходил вот так. Он на тот успехар, и мне бары ушли, и ты у нее багарабын. Махтал. Кинды көрәчілер бейт, атто бейгі бейрі бейт, түміктүр, түхімегар кепсет яқ бейт бо,
участковый уполномоченный дарсулу спалара сюй сылларын бо сетенне 18 күнігер туалар. Бо жоны кыттатын бо самый чугастык үлелер, алтыгар, хорсун саналах, ондата бо жоны кытта жонулелерин тухынан беге билек. Бейт, эхеге оннатыны итылақ болақытна әме ғытарын, батсап нөмерін санатым, ағыз 914-2-19, сүрбекке 612, қаннадағаны ұратыман ұғойық болуға. Бұл эфирге әйге беріні көрі істі ұлырағыт, сөт өгіл санатым, батсап нөмерін ағыз 914-2-19, сүрбекке 612, беге кәпсетер темеғат ерітін ұйытылақ, әбетер, Бәғат санағыдан өлесте қатын бағырдақытына сұру ярын, беге бері біт, өз түхім ағырды көпсеті біт ұчасковайдар өлелерін тұхыннан. Бұл сыл Росия ұчасковай болным ұшын айдарын сұлу ұспата сөз сылын бәлетір. Үйе тұқарыттан бұл сұлу ұспа сұлы сұруға бір, бұл жон олығы құттала соғы боларығар, жон олығыр дұробиятығар құттал соға батығар, оны соқуыну кәхи ағығырығар, оны соқуыну кәхи сәреті болар. Ота жібі ұчасковайдар дейін қанық тағыны күл түгенге тоса арабаққа жонға көмеға келер, абырыр жон болалар, онытын білден тұрар бұл отделлардан отан самый жоны кыттаты бұчугастық алтығар өлелер жон болалар. Бүгін көрсе қайын бігеге студия біт ұлжытын бігеге келен олорор Михаил Иванов. Сақы Республикатын үзделі министерстебетін ұчасковай болнымошынайдар, оны соқылынай сағастырын сетелік оғылыр жылыларын отделын өлелерін терьер отдел начальнига Михаил Григорьевич өтегінінен. Өтегінінен. Сүз сылғытын бәлетәрі түн үлелі қамны ұлырғын бәлемнені түн әғарделейбін әргерді де болдың. Ота жа бұл ұчасковайдар бұл әтелілер әзі дегіттер жонлар дейін. Бұл кенелер жону да күтті үлелілер. Қолыра оғылыр күтті. Әдер жону, күржағыз жону күттті бір тұлы бұланнар. Аны тұл жа бұл тұлық бар, сіз ғылылыр дағыны Әтістіқтеріне кенелер барадығар. Ану документ олар ұтығар әме барады кенелер. Жақынды қачысты балағы жонлар ұшасқовай болан таққалары? Шебілді төгіннен, күнді ғағыр әмір ұлықты ақтыра. Бұл әтенне оң әтті күнігер ұшасқовайдар ден ұмбады системетігер бар бол бұттыра сүйіс сылын тұлары әтті тұрар. Ол күрдік Он хеттис хеттини он хетте күнігер тәнчо тағысы сүрбөйіс сыллаға ұнкабуды бірге айта қабуда инструкция ұчысқо инспектора ден. Олан толатын бұл ұжы номны сүйіс сыл болдаға ден. Онты ұчысқо айдар ден опсайынан әте әппетін күрдік тоқ бар қайысқанан бартынан үлелілдер. Қолы ұра ұра қатар нәхелектер бітігер дәребінелер бітігер хоғатоқ Бірісті бейтел болалар, оқуын кені. Оның қолуыры кені еқі туғары болар дүтігенегер қанттан да қолуыры көмеді. Ұрақатыр нәйелектерге қолуыры. Хақа хәрігер нәйелектер бітер. Олы сәлбақтар, алты үйістен тақсады, әтті үйіс кәріңе. Білім, бүгінгі күнді ақтырғынан боланы, хақа хәрігер 394 ұчысқовай Ол әппетін күрдік ғыл егер тақсар ерсәңінлері бағарыттан қағылан бұл ғырқан ұпсайынан қастаптақ бұрый оңырауының әме қолуыра оның әме өлелілдер. Тұға болдың, жеді егер болдың, қаннада болдың қолуыра өлелері олыс әлбәқ. Өлі ұсқай специалистен болбадықтыр. Любой тұғынан Әппек қатардалар, қолуыра тұйыға бағар доңыр докторының әппек қатардалар бұрап тақтар, ұға дағыны бұл қолуыра көңілі қоқерге балық табыт болдақтырыны, бұл табыт болдақтырыны, ол ұнына бардығар. Қайыз қалар олыс әлбәқ. Ол ең бұлады бұл үшіз көвейдан қағылан үлілебіт жонлар ұсынан ол кәндеттен тұқ болалар. Атында тұқы көңілдерігер де үшой дүк, қол күтік өренелілер, специалист үшой болалар. Отын халбақ өтшіғына білілі ақ болуқтырына да әбететте?
барыты гарайты кенелер? Онтон, белелі ақтен, онтон үрдік юридический өректі ақтары лағаты бұд, ұрты юридический. Онтон, онтон уголовный кодекс, административный кодекс, онны барта хұрылда ғандер бұл. Ол оны хепке толкуйдан, хепке қаянлар, үлелі ақтарына барта табылылар бұл. Хүрған жәбәккелер, үш үрдік үлелер, тоқтар бейхіл бақтар, үш үсковайдар. Он это потом когда уж бо холора нехлектер битер деревнелер битер хватах полалар кинер. Да потом когда тебе холор нехлекке бле хакон берстебителе холор кинера болон. Ты о чём холора? Он бо бхилан ин такар тюгенигереми селестерни ин отчёт бэлер кинер уталлар. Утар уталлар. Утар кра тохтари утавот. Аргат лахна болун, кра кечи лях карбанахнар болуннар. Хоконо хоха хранить ему он до уголовного дела участковый бельера хелистилидер. А что ты бля это ребята были уехать был бака уксе хадре кие качество то ордук бухара ребята хадре участковый болар были бля это турген тарган бля дюр бляр батте хамсанилах дюрсаналах он на тон Түргеннік білі барытын қарыныңын ұланыр кейі. Оның қатысты бола жанұры түлелер болақтыр. Соғыз баға? Отын жа әдердер түхі кәлелері, тұғы ғырқаттыры көрсөлілері. Отын жа әдердер кәлелер. Олыра полисе тұғай ұлыс бата дейін тұғық болады. Олыра әдер кейі, олыра үліға кейді дағаны, ортатынан 15 сүр бағылылай дағаны, пенсиялене. Он то пенсия достойный холора. Олар. Ол кенттен эдер холор бүтүрдөн хастах ки пенсия варан-баран атын кайысқа эми үлө болан үлөлөн сөп болай. Үлөнүн хепке холоран баһарын улуңланлар деген деп мен. Эдер чөт элбек бехе. Үлөн холора үрөктө армия жибит олуттар. Осел бактар. Тен участковый дырк тебе анкеп сетерим был на андиотом киндер, колора тока мит гарар гата был гетин индилер ду колора чам. Антон, кеп сетерим да, колора гарар хаталлар аден күністері түндері лейлер болай. Оннур же. Делер көсті беттер, ол хамы гарар хамы толын, онна хатар, антон эме идиоқ тұстақтар колора, ол онны вар киндер әрде пенсия аварлар ба. Ал тоғын нырғар дері бұл бұрыс гражданская жөндер күрдігі ләбәттір бұл. 15 жыл ләйтілер, оны бітті заслуженный отдых баралылар. Үрәбіл дәден хоқ, күністінден хоқ әдені барды, мәме бәйін бәкке біле, мен кергені мәме бәді, хүлбәттен тақа ғылу жасқовайда бұта. Бұрағынник болғаны жа, үлелері жа күрджік жа болар. Бұрағынниктарға бүйіл өбіт, өші өді әлбір. Хаңа жыл бұрағынниктар خلوره دیگه اورتن تو خ کشته اختر یا بو برای هنگتر بیت اختره دیر ولی لیبی. آنکه. لیبی هلیبی تن نل به تخسر. آها. جون برتر هنگن آنلر برای هنگت آنلر نه یه برای هنگت آمان ای سهن بول باتن تو خ بول باتن جنده. لیبی توش کیفیم بیار. آنکه آها. میخیل گرگوریش بیرون بیه خدا میان خانگلستان سیمیون دیاکانوف سکایپ نان بیه کفستی ویتیار کتهر. Семён Дьяконов бұ Россия из жылы министерстветтен мән қаңалас районығыр әделенетін учасковай балынамочынайдар. Онына соконнай састырын сетелік оғылары жылыларын әделін учасковай балынамочынайы. Семён, үтеу күнінен қайдақ істеғаны бігігіне? Үтеу күнінен, аллара әбестәқтен, сақа бірін ұлықта ақтыра үтеу күнінен. Үші өйдіге елдер аға. Семён, жәулі қамынас қайдағы? Үлі аңнас бара нәр күн айы, білі бет, қамғы бұт, қасырдай кәләбет, білі бетер. Аға, сәп, Семен болғаны бұл республикаға народный участковый ден күрәққа күғай бұтта. Семен болға участковый да бұтта, хен түхі болғай? 11 жылға құлығай. Аға, хен? 4 жыл. 4 жыл бұл бұт. Олғы намыра мен бәм ақпыппынан білбеппінен бұл қолыры қылғыз соғыз кәм күрдікте, олғы намыран кені иккеті кейіні бұйған тұрар. Семен, бағылысты кәпсі әрі жану. Отты де бұл бігі мәғаң алас қолыры бұд, оның ұсылу бұйы деген мұстауы дейін қоқ болан
Олох доктору кыгылга терир. Бу билигин как раз бу маннык маменнерге рүхү тураган проблема болор бияга. Сахай бу сирин олох докторугар. Анда боллагына түн колобура мен олоро сирим нерүктэй балыскай. Ол анда олор докпуна түн иген еди дыгыс нөңө вызовтар кирендер. Бу рүхү тураатыбыт, муна алдыбыт, Каяты бұд егінден, ол ұнны болла, бей бастығыннан таққа бұд үшкі ойда. Ол ұнны кейін ғызақтарға. Ам бастығынны бей олықтақ кейі бей мен таққа бұд. Онны ол қолыбыра, ол түйін болбыда, ол ғызап. Мен нүк түйін әті, тоқты обадан күрдік, скорай ғыр бұдым. Аяуды моны скорой масынатынан, служебный масынатынан алара деревінен нәтігер кебеппейд. Онына сол да тоқты оғаты олын, масына да тоқты ғадиват онына ол бірема ағадан. Онына саты арғыларға кебеппейд. Ол бір седдәтчі бары да, бұманан кербеппейд деген. Онына қабыс қарама түйін болды. Түйін атаған фонарығынан Тіптір атаған солуын батыған арыларға кейден анны ұрақ бай. Ек елді дағанны сразу бұл үріске кейіп бәл. Арый бағыты бар. Сығылай 2-3 арыны тұруқын нады кедет. 5-10 километр күрдік. Саты қаман түйіндері үнді фонарығынан тіптір-тіптір ау дейді. Қатна барғыны дейді үнді көджан-көджан. Бұл аңды күт ол чөшіне. Арғыстыған келін іспекке хейті ол чөшікті ғаджан ұқтан қалбы деті хүрәға. Хүрәғын өрейді хатан қампаппын дашы ден. Талар, онтан боллағына деревінаға келерігер ұныры көр мұнан тәнен қаптағай деке баран, дөнті тіптірі келен, мұнан тәнен келен. Түйін екі часқа ұлыңдаранлар меген бардақ біттенің. Туроран қамтыра қатабытым ол бастан, ну, ол қолы қатан қапаппын деп. Тыңдақ бұдар бұл ғой олда. Мен башы үші өлі алпыт ең болу, өліп болу, енді ханабытым ұлттан. Үріске қалым барын кәкірас ұны жебіттен алажылағы ең көптім ұны әбәбінен ағып құтым. Бәрі қаян, көрттен барын ол саты қамтақ бітті. Оны ол қата болан ұлықпын. Ол Пострадавший бы тынавата, хатан кампаппын девита, котогон ию хатан, июан камтара хатавутым, кана хатан кампат. Ану арыга островтарга хэджабуна. Аллах бағыда, дух бағыда, хар бағыда. Нақа екпіні, сүген илан баран камтақ бітті. Ну, үлейен өлек бітті. Сәп, аха, онтан жал иккіс түгенгене ме? Икіс түгенім болғана, бігеға осайынан үскөөл әтерден разнообразия. Ол барағанай болар. Семейіне проблемалар жонару күттаманның тәне алтыға бұд, тайы бұд. Олымны олға, хамай чугас жонару бігі олар әпіл бұл деревіні үскөөлдері оларға. Қаннақ дек қағы, көмеғу көмілігер ғалар еген. Оны ол, амбастан, Меха сразу ели биттіре. Зоондар кейбі деванды. Оғынырым кергенім бәтет дейінен бісті, енен бісті енден. Ол ұнны олақтан сразу үрегеруді адамын де. Сразу тәкірас чугас олық үджі бұдым. Администрация олық бұдым. Оңына дуа де тойон тұр бұдым да ұнны ғыстанан кейбідім. Сразу. Оңына кейен ұнына қаяп бұдымды бұғарсан. Бұған. Скоро я нран, а я, ну, мы чуть день насырыларга, ну, а я Канада. Беля мы че Канада, на телефон мы не имам, даже туалетты бар бардаган на мам, да я джон, а я джон. На бардыгар беля мы было Канада. Чекаджик, кунюстери тюнери, Рөбілілері Ибрахиниктары Ақсыват үледен жекірджік үчасқовай үлеті болар. Оны жабу Симеон Қолыбұрғар емек жекі әтенсі бұ. Кенелер құтталлақ, ұқсаллақ түгенге бейіпті сөкінді дағаны саран тұрбаққа көмеғі абыралға жоңы
келер онну корсун санала жаннар болалар. Отто вонна Симеон колубра бу мен аңласка бу жан олагар куттал суахабатыгар сокон кехите агайыргар. Отто жабу түннери күнүстери маннак бу корсун санала жану буйган үлели хамсы хылдар. Симеон эстетугле игин агар делибет бу сулуспа сүйүс сыла боларынан. Үлегар өстеде сетихилери бағарабыд. Ақтанабыд. Да, бирда дилақтар бар, әгәрді мәңелерге, намнарға, таварыстар бар, Росгвардия олыттырығар, ұрып үләмі сүрбәр, ұннатын түбәлерге. Да, түбәлер... Оғастауқы дейін мақтал. Да, Симеон әгәрдәтін мақталын тетті, наға шүгейдік. Ота жекірджекте, ұшасқығы үлеті қағандағаны бөппе, жекірджекте, әппеппе күрдіге де күніс түйіндағаны болын, күрджек Симеонға оны мақтана бұд, бияқа бұ эфирге тақсан де бұғыланларын кәпсе әбітігер, кеде сығылай жону бұған тұрыр, бұқыл ғас кәміне де, өсі түгіл мақтана бұд Симеонға. Отыңында, қағандағаны тұбы күрджек үлеті бөппет, Тергедылы, онтан сетихи ден кенеға тугу әтияққа өбі. Учасқовай үлеті сетихилақ болды ден қандық түгенге әтияққа өбі. Жон мақталлар болды, бастатын тұра. Еті, Семен әппетен күрдік. Қаз бірдіндік қолуыра учасқовай еті күрдік тұқтыра. Тергедылы мүтчірген нәғырылары әлбақ болды. Үлелерін тұқары қаз кейіне қанына бұғабыттыра. Аған еппеті болу. Тон хитиде бу учасковой хитиде ген жон мақтала жон шуйды ханыра убастыра мен қолыра хана бар ол болады кенеп кенеп бите қолыра ол кене деревне дигер хуком болуқта урут бары тон хақайрын олықтақтыр мен дағаны бәйем дағаны оғыр дақ биттен учасковой ден кемейден білаған де учасковой ден болды дағаны уже тұттунаған берәдіккен Урод от того, мин бием тох по нам холору, как все так понял, да? Блин, да, ну холору молота. У кинек бием хотя докор дрютен, бием хотя джонгос нартан, кинек хотя тут тахапта, тут анна хиджертан. Холору у хандыгра нахану кин, я ханата хо кучусковый блили келембран, хо тох пундери универ, ким не мион контроллава то, тар рахтар, дембран бием формата хох, ше, хайде, аха, баран хартанен ким кинью васти. Кикелен окен нитен туре, бхлам болдагане туре, хайе хата тагане, кинни уже исти беттер болади. Ол ден холора олох кухан качества, олихин олох кинитен элбах тутулуктах, иде питтерин курд, эпидин курдук. Бастыгынан кини хариеллер, олора де, ханнера ол, жокускеге эриендер мантан кахан ким келе, барей, или ол, Ройынны ғынтыртан, ол енте деревіні тұқтарығар қолуыраты күрді. Мұны қоракқа оланы қолуыраты, мегеттен әме ұйыт ашылар, тоға мен учасковайбын білбәппен еден. Урут қолуыра мен учасковайдырым ағана бірі кәспетер. Хыл ұстада бұ ән участаққар, қаз бидді жиені, қаз бидді бұ тәрілттені барытын, керия жәңгін барытын сұрыны ұқтақын денеді. Білген оннық жән ұқ. Әп ән учасковайген білбәп болықына олаты ән үшөй бәрәдіктәк кейгенден атыраған. Учасковой әйеқа келер түгенер болды ән олата, әйеқа төрін сүй келбітті үйлі тұқтен ұжы әйеқа сигнал болықтақ. Олығын болды әтебіндің ұрыққы құрдық, ұйыталарын құрдық, тұған мен білбәппіне тұға кәлбәтейден. Білген болды барты интернетке бар, приложение бар, мой учасковой ден. Онына баттыген адрескін ұрыяған, онына қартысқата қандық адрегі көрін олырыры, телепеуіне аты қолы барта тақсан келер. Білген оныңдық қолы ұра. Олеген білген келен қаз бидді туғытты білсерден бәйіне соқ. Атақ ол әйеқа кәлбіп болдағана олады ән туғара жа туға. Әйеқын күші біттір дұл үйлі туға. Қаратын жүккін ұқтақын енді. Мен түндіктен әтәбін әп. Ота егесі бір сұлғы тұрғы бұл құқуыны кеғи тақсы батын өйдетер үлі. Өйдетер үлі болады. Оның өзі қайдар өлі леге тейтінде? Өйдетер үлі деген өттәте кәрие әжден құқуыны кеген сөпті әк жұнлары көтті, арғылыр үңкісер жұнлары көтті, олары ұчоққалауыд, олары қайыттан бос қолан мұттары,
куттолы тахарын хептер жөндер спи секторы бейхе хабар. Ол олору бейху чок калавыд. Бу аны бәйтін семияты негер оны маны куханы кенар жөндер емей бейху чок калавыд. Наркоманнан түбеспі жөндер барларын бәзәтіліне чок калавыд. Хуттанан барам біле қайылы батақ жөндер емей чок калавыд. Тендік учок бұд әлбақ. Онна ететтен білінге хыл бұ торук бүттен бұ түгеннен туханан хақа хермолық тоқтырор этих пимбарамди основном эти бюджет улетре кджас жоннор кирен берилер төкүттерге эти ну человек таха мошенничество е бу он он үтүмүгүнен колоура агыс 100 такса миллиону би төкүттерге үтүп хака херин алык тактыр агыс 100 миллиондан такса ген эти олос олос улахан сумма мен ана бар де ону же кредит алалар бу меха полицейскери де Сбербанктан рейдилер мен Шоп на жатан әрелдерігі безапасының шоқы ұтауынден жонлары бар кәпсе әбәкке. Ол жонлар түгеп біттерін бардың толар онлар кередит ұлалалар. Құлауыра ұтан бігелдер бітті ол кередиткенен түлі құннады. Кімді еқа байын ал бұнна пұт әбіккен ден білін хоқуын хоқ. Ол еген әте олық туғайын әтекпін барауын әтіндік олық кейден берімен білбәт нөмәлдергетер білбәт жонлар күдің күтті. Олық кәпсетімен баң үліғеттірі, полицейскеддер, прокуратуралар, пыз болар, кімдер ебет, кімдәйі тоқытын тұйыппат, оны өйдеқ тұстақыт. Оны ол 3-8 тоқ боланы әте, түргеннік байы хатанлар, оның маңдық әменен сайттары тағарылар, инвестиции. Шүйіз түхіншіні оқ, бірейінен 200 болу, оның болу дендер, оны өсі албыннанлар. Олары бастан ұқпық күн кәнді ағаяқ тәңшіне еқа ұйталылар. Бірақан бірі. Аға, итағай діндер ден. Хоқ қада кәджігі бітті өден барандар кендер. Өссе суымалалар, өссе ес алалар, жонлары бар кеме қада кәпсе әбәттер. Онтан жа өйділдер бұл пақай мейін албынна абыттыр әбіттен. Иті құрдық бұрыңғы Олі ғенетінне олы қарақтақ болу қанада, бейетінне тұн қаддақ тоқ қықтақ бұтынан, тұғы қатыр бұтынан өттеті керем біт, жонларға тоқтар қата қаты бұт, көрдіра қаты бұт, кәпсе қаты бұт. Оны түмен бәйім бөлі әттір біттен еме еті дейбен қалы ұра. Ол үрдінәнті еті көрдік болу тұрыс, білінге бұл көрдірірінен. Оннукаға. Эти құлырышын әйлі әкеменік албынаты бар болар бұл ағы. Оны ме, кем ұчасқуғой үлеті әметінне бі көстен кәдір жа құлырыжы. Оннук албынапы кейін бір ұчасқуғой ғар кәлін атанар. Оны кені ұсқұты оннады, ме психолог құрдық әмеді. Ол оннук албынапы дәрі жонларға бол бадақ болу. Сенен тұқтырынары ордар, дақтырына, жаттақтырына, геомайдағына, құлыра. Любой куған ситуация төеспі жонларға күттіғым бүрілі әлдер болады. Бейхо қалуыра кем дағаны бұл туғыры олық бар маңның үші өйттіген болды ең кәлін кәпсе әбәт, бейхе үлеуі тұттан туғық болады. Жон куған өттін, олық куған өттін, кердәғ өттін күн айы бұл көріғі жауап болады. Олығым болғаны олық тұлғырдақ, қытанақ, нербелақ, күсті қаналақ жонлар үлелілер өттін. Келем баран бұл мені ол батаға бен жөндір ұттан. Баратшылар бағалар. Өлең ұттан тек мен әппетім күрдігіндік. Үйелерін тұқар еген үлелі әбет үшесковайдар бағалар. Бағалар. Бұл оң әттіс чехылаға первой каналға көстеуқ тәқпет еменді хақа әрі. Бұл бір кіт жағас үшесковай бұд түрбеттен таққағыл бір үшесток үлелі әбет. Үшісковай тұғының көрді көрді репортаж оңырын ұстуыт болан ұйтпыттыра көрді рөйқті әқтір. Именно бөме тұғырын Үшісковай еден. Тұның ұрға үші көрді рөлі әқымының Үшісковай еден ұндық болар да еқа? Бар. Ол ұндық Үшісковайдар бұдың бұмын әттіс чығыла нағарадылық бұд. Улахан тәрәхіндер болалары? Улахан тәрәхінде тұттар жестіміне мероприятиялар. Бәтәрәхіндер бүтін ағардылық бүт. Нағарады тұттарық бүт. Улахан тәрәхін құқ. Аты керен ғардар жоқсқовай болалар дұ? Керен ғардар әме балалар. Ағайға құқтар, дейқпін бағарам. Олық бәлірі бағаханаларынан кел бүттір әме балалар. Олық әр жөні күтті тәңге.
атақты пішеде көрдік. Қалсы баттыр, тоқтырынан дағаны. Ол төк сәйте білі, оғылары күтті өлелергенін өлелі әтшілер де қаддарын? Ол төк оғылары күтті өлелер подразделение атын. Инспектора по делам несовершеннолетних. Ол әмі үшісковедар күтті алтығын өлелер, ғынан баран кеннер должностар атын. Кеннер именно бұл осколаларынан түріппіттер күтті, оғылары күтті Ол отдел қолырымен халай әтшіта өнде. Бұл жүсковайдар, оны бұл қолына ғастырын хетелік оғылар күттөлелер жылыларын, инспекторы. Еті үкке атын-атын тоқтар, үләхеттер, ғынан барын бір отдел қавалдыр. Тойын нұры бір, қайыз қалыр атын ауыз. Михаил Григорьевич, өссі түгіл бұл үйелек, үбілі үйбітінен әғірдәлейбен бұл болары тұрар ханатағын әтенне 18 күнігер Россия бұл үшесковай болының мошынай дұрын сұлғыспатын сүйіз сұлы болар. Ота үліғат қадық кейс сетихилек болдағыны күзі әнәппеден жон мақтала ден сетихи әйегі күрді бұл олыс ғырақан әппетінесті жон мақталын үмбер кәлін әті тұрдың әтіған дейін қолыра ғарақан әртігенге, білген үшігей түгенге әмей кәлінлер. Өсті түгіл мақтанабын. Мақтал. Күндік өләтшілер бет, манан бігі бері бетін түміктіу бет, барыта тәңге болын, сарсын әмей бұл кәмге әйге берейіні көрі өрін. Мұл